Naka-electric fan pa yung akong mga dik-dik na. Oh. Si dik-dik 1, dik-dik 2. Naka-ceiling fan. Oh. Parang malamig. Oh. Relax muna kayo ha, magpahangin. Magpahangin muna. Oh. Ito yung ceiling fan nila. Oh. Ceiling fan. Oh. Ceiling fan nila. Oh. Tumayo. Oh. Tulog mga tulog. Isa. Tulog. Naka-electric fan pa sila. Naka-ceiling fan. Yung ceiling fan nila. Yung ceiling fan nila. Para malamig, matulog. Makatulog sila ng mahimbing. Mahimbing na yung isang natulog. Yung isa,